Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio maw? Lengcungtlang channel in lunglawm tein kan in don ṭhan hna. Keimah ka min cu Angeli Iang Sui ka si. May naruk zanlei suimilam 2 tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Ka chim ding mi hna cu Mindat ah namte sawh ruangah pakhat a nunnak a liam. Chinland Defense Force Thantlang cathanh. 2022 May ninga ah a cangmi Hakha le Falam kar kahdohnak i thawngthal pawl. Phakana vawlei a mimh ruangah minung pasarih hliamhma an pu. Butalin Kantit Ashiyua khua ah Kawl ralhrang nih inn 50 renglo an khangh. Peter pakhat cu mei nih a kangh ruangah a nunnak a liam timi thawng le May ninga chung lawngah Kawlram pumpi huap in ralkap a thimi le mipi vengtu ralkap a thimi hna. Kan thawngchimnak hi a hramthawk in a dongh tiang na kan ngaihpiak naklai kan in nawl hna. Mindat ah namte sawh ruangah pakhat a nunnak a liam. May ninga ah Mindat khua Sihce sang ah namte sawh ruangah pakhat a nunnak a liam tiah Mindat Post nih a chim. Mah sang ah hin puai a um i mah puai ah hin an ei an ding hna i pakhat le pakhat bia an i el ruangah an hawipa pakhat cu namte an sawh i zahan May ninga zan ah a thi tiah thawng kan theih. Phakan ah vawlei a mimh ruangah minung pasarih hliamhma an pu. Kachin ramkulh Phakan ah May ninga zinglei ah vawlei a mimh ruangah minung pasarih hliamhma an pu. Kawngsan khua ah a ummi Cohsing khor cu a mimh ruangah Zimise coh a kawlmi pawl minung pasarih cu hliamhma an pu i hi hliamhma a pumi minung pasarih chungah hin pali cu an hliamhma a fah ngai ruangah an nunnak caah lungrethei a si tiah khuami pakhat sinin kan theih. Phakan khua cu sui lungvar a chuahnak khua a si bantukin nichiar in Kawl ralhrang nih uknak an lak hnu hrim ahcun ningcang loin khor an cawh lengmang caah Phakan mi caah cun lungrethei ngai a si tiah zong kan theih fawn. Mah suikhor an cawhmi hi pe hnih renglo a sangmi a si cang. Buṭalin Kantit a si yua khua ah Kawl ralhrang nih inn 50 renglo an khangh. Pitar pakhat cu mei nih a kangh caah a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Buṭalin peng Kantit a si yua khua cu tuni May naruk zinglei suimilam 4 le a cheu ah Kawl ralhrang nih an khangh caah an khua ning ti awk in inn 50 renglo a kaang. Kum 70 a si cangmi pitar pakhat cu mei nih a kangh caah a nunnak a liam. An kanghmi an khanghmi ahhin inn lawng si loin inn zuat saṭhil pawl caw zong an i tel. A himmi inn hi inn li inn nga hrawng lawng a si. Mah khua hi Buṭalin Mungzua lam cungah a ummi a si i mah lam hi zulh rih lo dingin Kawl ralhrang pawl nih an thanh tiah kan theih. Hakha Falam lam cungah kahdohnak hi a chuak kho pengmi a si caah mipi hna nih Hakha Falam lam cu zulh rih lo dingin Chin Organization CNO nih ralrinnak cathanh an chuah. 2022 April nikhat in May naruk ni tiangah Hakha le Falam kar ah a ummi Ramthlo khua, Tlangzar khua hna le Dokṭhek khua hna Kawl ralhrang pawl nih inn an khanghmi hna hi inn 40 le inn thum an si cang. 2022 May ninga ah a chuakmi Hakha le Falam kar kahdohnak ah nunnak a liammi CDF CNA maruak panga hna le meithal zun nga cu kan lak khawh tiah Kawl ralhrang lei in cathanh an chuah. CNA ralkap pahnih ruak nihin ah tlamtling tein an lak cang. Nizan May ninga tlangzar kahdohnak ah a nunnak a liammi Salai Zo Lian Thang le Salai Thawng Hup Lian hna i ruak cu tuni May naruk chun suimilam 12 ah tlamtling tein kan lak khawh cang tiah thawng kan theih. May ninga ni lawngah Kawl ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap a thimi hna. 2022 May ninga ni lawngah Kawlram pumpi huap in Kawl ralhrang a thimi hna hi minung 69 an si i mipi vengtu ralkap minung pakua nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Kawl ralhrang a thimi hna hi Sagaing ramṭhen in 41, Kayin ramkulh in pahnih, Pakhu in pakhat le. Chin ramkulh Mindat in pasarih, Chin ramkulh Falam in 18 an si. Mipi vengtu ralkap lei in a thimi minung pakua hna hi Chin ramkulh chung lawng tein an si. CDF Thantlang cathanh ngaihchiatpinak Chinland Defense Force Thantlang chungtel a simi Salai Daw Ṭha Cung, Salai Thawng Ṭha Pheng le Salai Ṭha Hlei Sang hna cu hramhram in rampi uknak a latu ralhrang hna ral in Chin miphun kilveng dingin le miphun le ram dothlennak caah biakamnak an tuah bangin 2022 May 5 ah ralram hmunkhat in an nunnak ram le miphun caah an pek. Ram le miphun caah nunnak pek in rian a ṭuan cuahmah liomi Salai Daw Ṭha Cung, Salai Thawng Ṭha Peng le Salai Ṭha Hlei Sang hna nih a kan liamtak mi cungah tantakmi innchungkhar nan ngaihchiatnak CDF Thantlang nih kan in hrawmhpi hna. Kan ngaih a chia tuk hringhran ko. Salai Daw Ṭha Cung, Salai Thawng Ṭha Peng le Salai Ṭha Hlei Sang hna nih lungthli nan tummi ralhrang tei khawhnak ding le federal ramkomh ser khawhnak caah a tangmi dothlennak rian cu nan ṭuanhawi CDF Thantlang chungtel vialte nih kan pehzulh lai. Dothlennak caah Dothlennak caan chungah ram le miphun caah nan i pumpeknak le nan rian ṭuanmi vialte cungah CDF Thantlang nih a sang bik upatnak kan in pek. A dih dongh tiang a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. May ni 7 zinglei ah thawngthar he kan i tong ṭhan hna lai. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai kan run chum tuah.